veel üks veider toode, mille ma siit olen leinud. Mul on vist soeng sassis, mulle tundub, mille naerdakse kaamera taga. Aga see on ühendatud, internetiga ühendatud kamm. Siin on sellised 5 sensorit, mis saavad aru, et mis seisus su juuksed on. Kas nad on katki, kas nad on niiske, kas nad on liiga kuivad. Ja siin sees on isegi mikrofon. Selle ettevõtte esindaja ütles mulle, et mikrofon on selle jaoks, et kui sa kammid oma juukseid, siis katkised juuksed teevad teissugust häält. Ja kõik see info, mis siit tuleb, ma üritan oma soengu jälle korda teha sellega, kõik see info, mis siit tuleb, näidatakse sulle siis mobiili peal olevast äppist. Ja äppist on kõik see näha. Selline huvitav toode hakkab maksma kuskil 240 eurot ja jõuab suvel müügile. See on tõesti järjekordne veider toode, mille võib siit leida. Mina nüüd lähen endale soengut tegema.